Mba kompren an ye men. Gade la, gade jan sal dlo a te, mba kompren an ye men. Mwen ko tibo gen. Merci ba. Mba kompren an, tibo gen oui. Ouais, bon ba. Ay don bagat, dega wala la ko do ye. Mwen ba travay nan da fondo. Tibo gen, mwen du mwen men banan de respect kan sa ave ou. Gide explique. Mwen men kunya la, le mwen lo wakon mwen repos. Tibo gen fwa bozo, mwen pa vase kamyon an sou. Kamyon pa pase mwen la fondo. Ame ok tibo gen. Ok. Mba kon fe la sal ko sa tibo gen. Mwen do map netway, map netway. Bo tibo gen, ne kwe jodi ya ou te gen pou tal bon kane. Kote kane ya. Kane ya? Oui. Nan, tap manje pa, mbap get al pou kane ya. Mbap mblis kwen nan diri yo. Wale kole ba. Le tibo gen oui, gade non. Kote kane ya mdou kane ta wade ya jodi ya. Pa mbap manje mgran kou la mwen mbalde kane. Ay, mo tibo gen. Kane sa. Souba vina man yon nef. Se soufisant ray mwen ma po pase. Paske ti moun ale ki le gouni ya, ide yo se sou gren diri yo mette. Mwen nef? Nef mwen mkona ou. Sa ki ge zero yo yon ti baton la dewa? Tetan ba. Mwen lem telekol tibo gren. Mkon we zero yo yi? Lem telekol tibo gren, mwen se 8-9 mde kon fe. Se pou pitit mwen, sou dras mwen. Mwen ve 8-9 mwen yo avem do. Mbal fet ravan do, mbal finman fet ray mka manje. Ame tibo gen, epi deme pou alde kane aban mwen. De plaso la. Oh. Ano, de respekto, epi fet ravan do kane. Epi ti moun ale ki de yo pa respekte gan mwen. E zan mi yo. Tibo gen! Baka la mette lem baka weli, mwen pa kompon nan gen. Tibo gen oui? Exiba. Oh yeah! Oh shit! Oh yeah baby! Meni foot, me kunya ti moun ap danse sou gan moun gan yon Oh en. yeah! Tibo gen so gen yen? So gen yen mate ou? Baka yon mate, bwe! Tibo gen? Se kwe, mkonon ta walde kane a jodi ya, ou di mou pata le gen diri te pran ou. Kunya la mou vina kane ya. Eba! Tibo gen mandou panan mati ya ve mwen? Mbana mati pa! Ban mwen kane ya tibo gen. Meni. Kane ya kobo mwen li. Mwen banan bagay konsa mwen men. Mem si jem komos ti pa bon nan lotan, se mwen 8-9 mde kon fe ou. Men jem pa bon kout. Men mka we. Tibo gen, ki mwen nou fe? Bel mwen ba mwen fe. Tibo gen a pase mwen 3 mwen fe tibo gen. Mwen 3, mwen men, mwen ba vwe. Vimbalo tibo gen. Tibo gen vimbalo. Tibo gen vimbalo. Tano papa sa kane ou la ou de ti mwen te kuna fe mwen 9, mwen 8 yo. Mwen do nan trabay mwen de ma fe trabay la mwen lui. Ki sa? Mwen kane ou liye ba apode ou di mwen te kuna fe mwen 9, mwen 8 la. Nan mwen lan do. Meni foot, meni melap. Ou ba, wapin koke. Koma kanyem nan? Ou pa se man 8-9 mde kon fe ou tibo gen? Mwen se kwe aba, mwen lue, mwen 3. Mwen 3 ou be. Ale. Tibo gen. Ay pa! Mwen sa ou di la ba, wapin le. Leve nou ba, sa de ki la ba. Tibo gen. Wapin beke.